IFM News Sports. Kinontra ti kampo ni Manny Pacquiao tinagbalin nga anunsyo ni Floyd Mayweather Jr. nga may salay nga exhibition ti rematch da ken Pacman itong Setyembre. Segun ken Mike Coppinger, iti Ring Magazine na nakasarita na ni MP Promotions CEO Jas Mathur nga official fight ti laban dagiti dua. Malagip nga inanunsyo ti streaming giant Netflix ti panagsangod iti dua a boxing superstars itong Setyembre 19 iti The Sphere iti Las Vegas. Nga mitay laing nabiit tinakamat ni Mayweather nga iti duelo da ken Pacquiao ket may salaing nga exhibition fight no sa dino ti resulta ket saan amay raman iti pro records da. Malagip nga naabak ni Pacquiao iti 2015 duel itoy iti Las Vegas ken kalpasan daytoy ket dimawat ti Pinoy legend para iti official fight iti pro ranks. Inayon pa ni Mathur nga saan nga interesado ni Pacquiao iti exhibition fight. Segun ken Mayweather met asan pa anay pinal iti amin agraman iti venue. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM.